Cześć moi drodzy, tak wiem, że jest odbicie luszczane, ale akurat w tym momencie to odbicie luszczane potrzebne mi było do tego, żeby tą kamerę tak dopasować do tego, co leci w tle. No. A co leci w tle? Jak widzicie, mamy dwie gry. Jest Wiedźmin 3 na dole i jest kampania, tryb single player z Battlefielda 4 u góry. I dlaczego to leci? Leci to dlatego, bo jak widzicie tytuł, o czym będziemy rozmawiać? Czy potrzebujemy tak naprawdę trybu single w grach? Znaczy bardziej o to chodzi, czy tryb single player, tryb jednej osoby jest potrzebny w każdej grze. I tutaj są przykłady dwóch gier, które w tej materii są od siebie zupełnie inne. Battlefield 4 to jest gra, która od początku nastawiona była na kampanię, na tryb wieloosobowy, na rozgrywkę multiplayer z innymi graczami po sieci. Natomiast Wiedźmin 3 jest to gra, od której oczywiście nikt nie wymagał trybu wieloosobowego, która jest nastawiona wyłącznie na rozgrywkę jednoosobową, na fabułę, jak to zresztą większość gier z tego gatunku RPG-ów. No i teraz tak, od pewnego czasu, w sumie można było powiedzieć od dłuższego czasu, obserwujemy taką tendencję, którą jest, że wychodzą gry, gdzie twórcy zaczynają po prostu stwierdzać, że singiel jest im niepotrzebny. Taki przykład, jaki mi się nasuwa do głowy, to są dwie gry bardzo świeże premiery, czyli Rainbow Six Siege i Star Wars Battlefront. To są dwie gry, które gdzieś tam jak były pierwsze informacje już o nich rozeszły się gdzieś po internetach, to nie było wiadomo do końca, czy będzie tam ten tryb kampanii single playera, czy nie. No i w końcu okazało się, że ani jedna, ani druga gra tej kampanii single playerowej nie dostała. I teraz można by sobie było zadać pytanie, czy to jest dobrze. No więc tak, według mnie, bo to jest oczywiście subiektywna opinia, są gry, które jednak single playera nie powinny mieć i lepiej, żeby go nie miały, niż miał on by być słaby. No i według mnie tutaj dobrym tym przykładem jest Battlefield 4, który się tu wyświetla, czy Battlefield 3 na przykład. Bo o ile jeszcze kampania Battlefielda 3 była znośna, to w mojej skromnej opinii Battlefielda 4 już bardzo słaba, miałka fabularnie, pełna skryptów, idiotycznych przeciwników, no i właśnie tak to wygląda. W Battlefieldzie 3 to wyglądało troszkę lepiej. Ostatnia dobra kampania w Battlefieldzie to jest... Nie grałem w Hardline'a, tutaj mówię, jeżeli ktoś grał w Hardline'a, może się wypowiedzieć. Także według mnie ostatnia dobra kampania to był Battlefield Bad Company. Tam kampania była naprawdę fajna i pomimo, że wszystkie zresztą gry z serii Battlefield są nastawione na kampanię singleplayerową, te pierwsze przecież, multiplayerową oczywiście, te pierwsze przecież nawet Battlefieldy nie miały czegoś takiego jak jakaś kampania z fabułą singleplayerowa, ewentualnie można było odpalić sobie no jakieś mecze, wiecie, ze sztuczną inteligencją. Także według mnie na przykład seria Battlefield to jest przykład gry, gdzie powinni się twórcy obejść, że tak powiem, nie powinni tworzyć tej kampanii singleplayerowej, a miast tego skupić się na jak najlepszych wrażeniach podczas rozgrywki wieloosobowej, bo wiadomo, że szczególnie te ostatnie tytuły Battlefield 4 i 3 są nastawione mocno na multi, aczkolwiek ta kampania tam była. No i według mnie to nie jest najlepszy pomysł, że ona tam była, bo to są... Wiadomo, że wymaga to czasu, nakładu pracy deweloperów, który można by było poświęcić na tryb wieloosobowy, na przykład, żeby te gry nie działały poprawnie dopiero od trzeciego czy drugiego miesiąca po premierze, tylko na przykład, żeby już tydzień po premierze były grywalne, a w przypadku Battlefielda trójki i Battlefielda 4 było z tym bardzo ciężko i one dopiero jakiś czas dłuższy po premierze, przynajmniej tak to wyglądało w moim przypadku, były zdatne do grania. No i teraz w przypadku tych dwóch ostatnich dużych premier, czyli Battlefronta i Rainbow Six Siege, pojawiły się takie głosy, jak sobie przeglądam różne portale internetowe o tematyce growej. Przepraszam, że ja tak się szelączę, jakoś tak się nerwuję, nie wiem czym. Że ta kampania, że szkoda. Było dużo opinii od graczy, że jest zawód w tej materii, że oni na przykład
bardzo chętnie by widzieli kampanię w tych grach, a jej tam nie było. Tutaj szczególnie jeśli chodzi o Battlefronta. No, to gra na licencji Gwiezdnych Wojen, jednak wydaje mi się, że jest grą, w której kampania jednoosobowa mogłaby się pojawić i mogłaby być całkiem dobra. To jest... No tak, wydaje mi się, że tam by to mogło być, że tam by to wypaliło, bo wiecie, to nie jest gra, która jest tylko i wyłącznie, ale to wynika z tego, że to jest na licencji. Także po tym spodziewamy się też, że tam po prostu jakoś fabuła jakaś połączona z serią filmów by się znalazła i że grałoby to całkiem nieźle. Także tutaj w tym wypadku coś wyłącznie multiplayerowego. Ja wiem, że były wcześniejsze też Star Warsy, na przykład Jedi Academy bodaj, w których była tylko multiplayer był, w Jedi Academy bodaj. Czy dobrze mówię? Czy był tylko... Nie, ale kurde, nie wiem czy teraz nie pomylę. Wydaje mi się, że był jakiś Star Wars, w którym był tylko i wyłącznie tryb multi. Ja nie znam za bardzo sagi Star Warsów, tak jak wiecie, ani gier, także... Ale po prostu o co mi chodzi? Chodzi mi o tą grę, że w tym by się mogło pojawić. I w Rainbow Six Siege też były pewne głosy niezadowolenia, że tamtej kampanii singleplayerowej nie ma, a też mogłaby się znaleźć, bo na przykład w takich częściach tej serii jak Rainbow Six Vegas, czy Rainbow Six Vegas 2, czy jeszcze w tych wcześniejszych, czy choćby w grach typu takich powiedzmy mniej więcej podobnych, na przykład w SWOTie 4 była kampania, była bardzo fajna i gracze bardzo dobrze się bawili, także kampania mogłaby tutaj się znaleźć. I teraz jakby do czego zmierzam? Do czego zmierzam? Czy powinno być tak, że twórcy wszędzie na siłę wrzucają... Bo są gry, w których jest po prostu wrażenie, że tryb jakiś został wrzucony na siłę. Na przykład w Dead Space tryb multi w tej ostatnich odsłonach, czy właśnie tryb single w Battlefieldzie. Czy te single, czy to jest nam potrzebne? Czy to naprawdę jest coś, czego my potrzebujemy? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że są gry, gdzie powinno się totalnie skupić tylko i wyłącznie na grze multiplayerowej i o wiele wychodzi to lepiej, takie jest moje wrażenie, jeżeli popatrzymy na Wiedźmina 3, bo do Wiedźmina 3 jakby się uprzeć też można by było zrobić multi. Nie wiem czy komuś to kiedyś przyszło do głowy, ale można by też było zrobić... Też można by było zrobić jakiegoś, nie wiem, deathmatcha albo coś w stylu areny, jak była w Wiedźminie 2, tylko że na przykład byśmy w koopie walczyli, ale jakiś, mówię, deathmatch, nie wiem, no nawet przejmowanie flagi można by było zrobić, że rzucamy, prawda, na mapę, nie wiem, wybieramy sobie ktoś jeden jest Wiedźminem, a inni są rycerzami i na przykład coś a la polowanie na Predatora z Alien vs Predator, można by to było zrobić, tylko... Moi drodzy, warto się zastanowić, jaka byłaby żywotność tego multiplayera i warto sobie właśnie w tym przypadku popatrzeć na żywotność multiplayerów w takich grach jak na przykład BioShock czy Dead Space, że po prostu on jest dodatkiem czy zbędnym według mnie tak. Ja tak jakby rozmywam się z tematem, bo rozmawiamy o singlach. Także czy ten singiel, jak w przypadku Battlefielda 3, 4, Hardline, czy on jest konieczny, czy potrzebne jest nam, czy na przykład Call of Duty, to też jest dobry przykład, bo ostatnia dobra kampania w Call of Duty to według mnie było Call of Duty 2, potem była krótka przerwa w postaci pierwszego Black Opsa, no i tyle. A reszta to już jest tak zwane cliché, klepanie jednych schematów, tępych skryptów, głupich przeciwników, kampania na te 5 czy 6 godzin, no tutaj prawdopodobnie ostatnio w tym Black Opsie 3 ta kampania jest dłuższa, tam już w ogóle wprowadzają się jakieś motywy wyborów, takich ala jakieś mini zagrywki RPGowe, no nie wiem czy to jest dobry pomysł, nie wiem czy to jest dobry pomysł, jeżeli twórca wie, że tworzy grę, która będzie główna ogrywana na multi, to nie wiem, czy najlepszym pomysłem jest tworzenie na siłę tego 5-godzinnego singla, na którego kupa ludzi tylko rzuci okiem albo pogra pół godziny i da sobie z tym spokój i powróci do, że tak powiem, do tego mięsa, do tego najważniejszego tego punktu, najważniejszej rzeczy, czyli do rozgrywki wieloosobowej. Tak mi się wydaje właśnie, że te single nie wszędzie są dobre. Zobaczymy jak to będzie wyglądało oczywiście w przyszłości, bo jeszcze dużo przed nami gier. Zobaczymy czy twórcy będą odchodzić od singli, czyli nie będą ich dawać tam gdzie
w zasadzie nie są one konieczne i na przykład skupiam się na tym, że jeżeli gra ma być singleplayerowa, to jest tylko jednoosobowa, a jeśli ma być multi, to jest tylko multiplayerowa. Jestem ciekawy jaka jest wasza opinia na ten temat. Jak to widzicie, jak to jest? Czy ten singiel robiony tak czasami trochę na siłę jest potrzebny, czy może bardziej z tego zrezygnować? Czy też, przepraszam, jak to wygląda w przypadku multiplayerów, które w niektórych grach takich nastawionych na kampanie jednoosobowe są wrzucane i sprawiają wrażenie takiego właśnie dodatku trochę na siłę. Bardzo jestem ciekaw waszej opinii, także proszę podzielcie się nią w komentarzach. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę do góry, no i co? Widzimy się w następnych filmach tego typu, innego typu. Zapraszam na Facebooka, na Hitboxa. Wszystko co ważne macie w opisie, a ja wam dziękuję za uwagę. Z wami się żegnam. Pa, pa.